Maya icet. Ustaz, nyoe nyang beutôi tabaca doa, na ureuëng peugah tabaca doa tulak bala beulagée nyoe cit. Na nyang peugah sileupéh beutagom, nyang kiban doa tulak bala. كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شهد. أعدوا للبلاء الدعاء. Siapkanlah oleh kamu semua lil bala, untuk menghadapi bala, ad-doa. Peusiap doa untuk hadapi bala. Siapkanlah doa untuk menghadapi bala. Bi an tad'uwa, dengan jalan kamu berdoa, inda nuzulih, ketika terjadi bala. Fa innahu, sesungguhnya doa, yarfa'uh, akan menolak bala. Timbul catatan kaki Qulyubi dan Umairah juz yang pertama, bahwasanya disebutkan di sana. Jadi, watée meudoa tulak bala, dua boh pendapat. Watée insyraf talakée beugeutulak, dua boh pendapat. Jeuet meunoe mantong, jeuet lagée nyoe. Hana peue-peue. Na ureuëng doa tulak, "Allahumma dfa' 'annal ghala'a wal waba'a wal bala'a." Meunoe jaroe hana geubalek, hana peue. Oh, nyang balek hana peue cit. Oh, hana geubeuet jaroe geugapi likot jeuet cit hana peue. Jadi baik jeuet geupake. Oh, hana tabeuet jaroe tameudoa jeuet. Di uroe hana meudoa hana tabeuet jaroe. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Ban tabeuet jaroe, hana kon tabeuet jaroe. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Hana kon tabeuet jaroe jeuet ke. Tapi huköm beuet jaroe itu sunat, itu nyoe keutawadhu geutanyoe. Seumaken panyang hajat tanyoe keupada Allah, beumaken manyang jaroe. Hingga deuh putéh geutiek nyang paleng gét. Paleng gét, miseue tameudoa, miseue puih. Nyang meunoe paleng gét tameudoa. Nyang hinoe jaroe teuh. Nyang meunoe. Beudeuh putéh geutiek, hai ka teuntée ureuëng putéh, putéh geutiek ka teuntée. Bèk enteuk geupeugah teungku beudeuh putéh geutiek, ikei hana ka putéh geutiek. Hai droeneuh ureuëng itam, kiban putéh geutiek. Bunoe geupeugah bunoe Nabi sallallahu alaihi wasallam geumeudoa geubeuet jaroe manyang hingga deuh putéh geutiek Nabi, karena Nabi putéh geutiek geuh. Irang kan putéh geutiek tanyoe ureuëng itam. Cuma dia putéh geutiek. Atau beutôi keunan pih ada peugah. Artinya ketika manyang hajat tanyoe kepada Allah, beumanyang. Cukup brat penting nyoe, cukup santeng ka masalah. Ha? Cukup santeng ka masalah. Jadi jaroe bèk hajat kepada Allah dia geu lé malaikat inoe dah berdoa baik ilikot iyup dalam ke. Hajat cukup penting jaroe inoe dah berdoa. Hana serius sagai tiga miai meulakée bak Tuhan. Problem berea masalah. Tapi kesungguhan dalam berdoa biar nyan manda ya Allah Tuhanku. Nyoe meuripah raya roh ku masalah. Setiap tanggai 25 ka trok awak dialeuh ya lakée péng. Nyoe meunyoe hana kubayeue dua ga, dua ga, dua ga teuk ibi peringatan kai tarék moto. Umpama lagée nyan, umpama lagée nyan. Jadi ban tabeuet jaroe manyang, itu nyoe kesungguhan geutanyoe. Tah dalil. Firman Allah Taala lam Al-Quran watée terjadi perang Badar. 313 sahabat Nabi meulawan 3000. Ban geu-eu lé Nabi, meukupong asap pasukan berkuda kafé kai kupong. Gobnyan dua ngon sahabat 313. Ban geukalon keudeh nyang namanya perang nyan kan pasukan berkuda di gurun padang pasir, kudukai jak meuribée-ribée iplueng kuda nyan deuh asap. Ya, masya Allah, ka trok pasukan kai keupong tanyoe. Sehingga Nabi menjulurkan tangannya hingga ridak nyang na bak likot rueng, lôn baca lam tafsir Sawi juzuk 2, ridak nyang geubalot rueng Nabi hana geuthée rhot, karena jaroe geubeuet manyang, otomatis rhot manyang bahô, rhot ridak Nabi hana geuthée. Saking manyang geubeuet jaroe, geucok lé Abu Bakar geupeuduek bak rueng. Geukheun lé Rasulullah, geukheun lé Abu Bakar, "Pakon ya Rasulullah? Awak kafé kai keupong tanyoe." Ternyata karena bak watée nyan mengharap pertolongan Allah Taala trok lam até, geukirém lé Allah Taala teuntra nyang hana deuh geu-eu, yaitu watée perang Badar geukirém malaikat. 3000 droe ék guda, pakai suruban, keunong bajée gamih, keunong peudeueng dan panah, geujak bantu perang Badar. Ban. Maka na salah sidroe mujahidin Indonesia ketika ikut berperang di Afghanistan lawan Uni Soviet dilée di Afghanistan di bawah pasukan Taliban, pui tuléh inan, tentara yang pernah turun di Badar turun kembali di Afghanistan. Ha, jadi na tom pernah disaksikan mujahidin, malaikat nyan geutreun lom. Pajan geutreun lom? Watée konflik Poso di Sulawesi dan di Ambon. Watée nyan umat Islam inan ka terjepit karena memang daerahnya adalah merupakan daerah yang le awak kafé ngon awak Islam inan. Di Poso di Ambon nyan le awak kafé ngon awak Islam di Sulawesi ya. Jadi awak kafé nyoe jeuet tamong. Awak kafé tamong. Di pasukan mujahidin dari Jawa ka itreun. Karena untuk berangkat dari Jawa untuk ék keudeh u Sulawesi, karena merupakan ka bagian Indonesia laén, Indonesia bagian tengah. Jadi melalui lautan, payah peuhabéh watée trok 7 atau 8 jeuem lam kapai. Sedangkan watée nyan watée masa Presiden Megawati, jadi Belanda, Ambon nyoe aneuk méuh Belanda. Maka jih na RMS. Republik Maluku Selatan nyan awak didukung lé awak Belanda. Jadi watée jiteupeue mujahidin dari Jawa ka siap-siap inak tamong, ibèk laju, iteugon ju Megawati. Nyan mujahidin bèk sampai lewat keudeh kheun. Di beliau nyan pih kan teu'oh keudroe neuh, peue tapeugah teuma. Awak brat cinta brat deh daripada blah droe. Otomatis jiteun mujahidin nyoe, jiteun mujahidin hana jeuet lewat. Terjepit umat Islam, nyang ipoh awak Islam ipoh ju, nyang itak, itak ju. Nyang ureueng inong na pesantren saboh ata Teungku Basri. Na pesantren di Sulawesi ata Teungku Basri ureueng geutanyoe. Lam dayah gobnyan nyoe aneuk inong meucadar mandum, awak hafiz-hafiz Quran. Itamong pasukan kafé nyan, ipeurkosa mandum. Ipeurkosa, ipeurkosa, ipoh maté, meureutoh ipoh. Jadi mah hana soe tulông lé watée nyan. Bak watée nyan keuh geukirém lé Tuhan sigoe teuk pasukan bersorban meunoe ék guda. Jadi droen bèk neupiké, mungkin hana mungkin ketika kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka bunoe geupeugah, "A'iddu lil bala'i du'a." Siapkanlah oleh gata untuk menghadapi bala berupa doa. Bi an tad'uwa, dengan jalan kamu berdoa, inda nuzulih, ketika turunnya bala. Fa innahu, sesungguhnya doa yang tameudoa lé geutanyoe, yarfa'uh, akan menolak bala, akan mengangkat bala. Tanyoe teungoh geubi wabah taun lé Allah Taala, maka mari sama-sama lé geutanyoe tameulakée bak Allah Taala nyoe geubagah geuangkat. Ngon doa geutanyoe bersama kaum muslimin supaya bagah geuangkat. Kiban cara na umu leubeh lé Allah, itamong Idul Fitri, ureueng keuneuk jak u haji padum buleuen teuk, beujeuet geujak. Walau tanyoe hana roh, bèk sampai meunoe, dia tu bèk egois dia. Peue tameudoa teuma peue na roh tanyoe jak. Ya, model tanyoe manusia. Doa kriet teuh. Bèk tapeugah ilakée péng, doa keu gob, hanjeuet weuek, hanjeuet weuek doa keu gob. Kok bakhil manusia. Hana meucéh keu geutanyoe keu gob teuh. Ya Allah, mudahkanlah safir perjalanan ureueng nyoe jak peubuet ibadat. Ha, tameulakée lé geutanyoe. Ha, kemudian na sunat jih watée ureueng nyoe keuneuk jak, doa, dan na sunat watée geuwoe ureueng nyoe, watée geuwoe ureueng nyoe talakée doa. Kadang kan teungoh suci geupeuampon dosa ubeut, dosa rayeuk lé Allah Taala, doa mustajab. Meunan geuwoe ureueng nyan tasambot. Meunan trok geuwoe, meunan meurumpok ngon tanyoe phon. Nyan mantong mustajab doa geuh. Hana meudoa keu lôn bacut deh. Bèk talakée ciriek kuneng. Na peue ciriek kuneng saboh? Keupeue nyan? Na peue ciriek kuneng inoe dum? Ciriek atong lecet anjeue jak kuneng. Doa nyang paleng penting karena ideh tempat-tempat mustajab. Ya, meunan saboh barita kami. Rawahu Tibrani wa Abu Nuaim wal Khatib, diriwayatkan hadis yang kita baca masalah tulak doa bala ngon doa lé Imam Tibrani, Abu Nuaim, Khatib, wa fi riwayah li Abi Daud, dalam sebuah riwayat lain yang diriwayatkan oleh Abu Daud, nah inan na gantoe lafaz, yaitu badli hadhil jumlah al-akhirah. Wasta'inu ala hamlil bala bi du'a wa tadarru. Minta tolonglah kamu kepada Allah ala hamlil bala, untuk mampu menanggung bala, hamlil bawa, arti bala tanggung, arti hamli tanggung. Tameudoa lé gata bak Allah, lakée tulông bak Allah, ala hamli, untuk ék taba bala dengan jalan peue talakée tulông bak Allah, bid doa, dengan jalan tameudoa, wat tadarru, dan rendah hati. Maka geupeugah lé Imam Ghazali lam Ihya Ulumuddin, geunukil lé Imam Nawawi di dalam Al-Azkar, mangat supaya bagah geuteurimong doa, beuna tadarru, rendah diri. Merendahkan diri. Ha, lé geutanyoe memang harôh peugah, "Ya Allah, ya Tuhanku," peureundah droe. Lakée tulông bak Allah Taala nyoe peureundah droe. Peugah droe hana beutôi, lôn hana béreh, lôn kureueng. Bak ujong, neubi, ya Allah. Nyang meunan cara, bèk langsong pu gohlom sapeue-sapeue. Maka jih salah saboh doa mangat mustajab harus diawali dengan pujian. Alhamdulillah, segala puja keu Droeneuh, ya Allah. Baru, Allahumma salli ala Muhammad, Tuhanku, neutamah rahmat keu pangulée Nabi kamoe Muhammad. Meudoa ilée. Lheueh nyan baru, Allahumma, ya Allah, ya Allah, neubi keu lôn nyoe, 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 nyoe. Watée ka abéh tameudoa, tatôb lom ngon seulaweuet. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, tamah rahmat sejahtera keu Nabi Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja keu Droeneuh, ya Allah. Nyan doa nyang bagah geuteurimong. Doa yang diawali puji, sanjungan kepada Allah. Malah meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, beuleubeh panyang puja keu Allah daripada doa. Tapuja Allah keu jai. Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru. Ha, hana beuteupeue-teupeue wa laka. Untukmu ya Allah nyoe, untukmu ya Allah, untuk nyoe. Puji Allah. Ya, lagèe meunan. Padahai lam até ka takeubah segudang permintaan kepada Allah. Jadi, tagantoe segudang doa nyang tautaikan ngon babah, tagantoe dengan puji kepada Allah. Lalu tameulakèe biôk mantong dari tapeulahé bak lisan, sedang Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma tu'linun. Geuteupeue lé Allah peue nyang tapeulahé dan peue nyang tasöm. Nyan nyang tasöm geubri lé Tuhan. Nyang takheun bak babah biôk sagai. Dah nyang cukôp peureulèe, nyang cukôp le cukôp peureulèe, tapi tawakili atra nyan biôk ngon babah. Nyang seulaén nyan tapeuhabéh watèe ngon tapujoe Tuhan bunoe. Nyan watèe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala teuk nyang tameulakèe biôk dan nyang tasöm lam até hajat tanyoe geupeutroh mandum lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena adab dan etika tanyoe lebih suka memuji Allah Subhanahu wa Taala. Kiban? Jeuet. Jadi, mengulang-ulang lafaz puji hana peue-peue, sama lagèe taulang-ulang saboh lafaz ayat lam Quran. Taulang-ulang saboh lafaz ayat lam Al-Quran. Na sahabat Nabi geuseumayang geudong imum. Geuseumayang geudong imum, geulangganan ngon Qul huwallahu ahad. Igoe nyan rakaat phôn geubaca ayat laén, ilikot nyan sigohlom geurukuk Qul hu sigoe. Lam rakaat nyang keudua geubaca ayat laén, lheueh nyan Qul hu sigoe. Ban geubaca alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, kabeh na peuboh ayat, sigohlom geurukuk kheun Qul hu sigoe. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, sehingga dia berulang-ulang berbuat begitu. Sehingga para jamaah meunoe, peue geubaca Qul hu atra sot-sot, nyan hantom meudeungoe pih Nabi. Tidak pernah dicontohkan Rasulullah. Hingga akhirnya mereka mengadu kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kok gawat ureueng agam jih geudong imum? Geubaca dumpeue ayat, tapi lam Qul hu hana tinggai. Kadang rakaat sa pih Qul hu, dua pih Qul hu. Hantom kamoe eu dari droeneuh." Geuhôi lé Nabi. Nyoe droeneuh peulaku meunoe, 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 nyoe. Pakon neupeugah meunan? Geupeugah teuh, "Tuhibbuhu." Lôn memang cinta that keu Qul hu nyan. Lôn memang galak lôn that keu Qul hu nyan. Makajih, hanjeuet han, nyang atra nyan atra ukheun. Peue teuma neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Cinta gata kepada Qul hu akan memasukkan gata ke dalam syurga," kata Nabi. Jadi jeuet ulang-ulang. Kena biasa nyang protes-protes atra meunan Wahabi biasa. Itu kan sering watèe tabaca Yasin, Yasin fadilah nyan na ayat-ayat taulang. "Salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim." Sering taulang-ulang. Jadi meunyoe deungoe lé Wahabi kritik ya. Peue ulang-ulang baca atra sot lhèe goe. Ya, ikheun. Hana geupeubuet lé Nabi. Nyan kon hana geupeubuet lé Nabi, jih nyang bangai. Geutuléh lam kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran juz yang pertama karangan Jalaluddin As-Suyuti dan lam kitab Al-Burhan karangan Az-Zarkasyi yang bahwa Nabi juga sering mengulang-ulang baca satu ayat, ayat sahabat juga geuulang-ulang. Ayat sot geuulang-ulang. Kenapa kon geuteupeue makna? Ha, geuulang-ulang saboh ayat, watèe ka trok lam saboh ayat, geuulang-ulang, geuulang padum goe, geuulang padum goe. Ya, lagèe contoh, miseue lagèe contoh Fatihah. Lagèe contoh, Fatihah nyang tabaca teungoh, miseue teungoh baca. I luwa seumayang, apa deungoe? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Taulang-ulang baca hingga rô ie mata teuh. Apalagi tateupeue arti, jih keupeue taulang baca-baca, taulang-ulang padum goe kan tateupeue arti. Lagèe contoh lam Quran surat Yusuf. Watèe keudika Nabi Yakub teutôp mata kon buta ngon ie mata karena gadôh Yusuf itiek lam mon gadôh keucukôp trép. Jadi gobnyan kan geuklik sabe, hingga sangke geuklik sabe-sabe, ie mata nyoe kreueh dan itôp mata geuh. Geumeungadu bak Allah Taala sabe. Peue kheun? "Asyku bathi wa huzni ilallah. Asyku bathi wa huzni ilallah." Nyan meunyoe tanyoe tabaca ayat nyan tapahami makna, peue arti? "Asyku bathi wa huzni ilallah." Lôn peugah hai lôn, lôn adu seudeh lôn bak Allah. Kadang tanyoe lam udép-udép sidroe-droe kena problematika. Kadang ma aneuk miet, hei, tapeugah-peugah bak jalan göt, hai patéh. Malah göt tapeugah, iteunak tanyoe, ikheun keu tanyoe barang gapu. Jadi, untuk nyoe contoh, contoh lôn peugah. Bèk nak peugah pengalaman pribadi kan tu. Atau aku peugah tu tika. Contoh umpama, tapakat hai kaso jilbab sabe-sabe. Droeneuh jilbab nyoe, jilbab jih macam apa ya. Meunyoe hana jih neucre keudeh kèe. Ini na aneuk meunam kah? Watèe taduek, ta-eu ateueh aneuk teuh sayang. Memang keinginan memang istilah jih nyoe tingkat tanyoe memang payah keubah ukuran. Payah keubah, tapi kana watèe ta-eu aneuk WBO, brôk ulèe mantong sayang, nyoe pasti kocar-kacir. Ka keuh tapeutheun nyoe contoh-contoh. Tapeutheun beban mental nyoe, tapeutheun, tapeutheun habéh, memang hai lé tapeutheun. Kebetulan tabaca Quran, tabaca Quran. Jadi watèe tabaca Quran, teuingat teuh beban udép bunoe. Nyang memang cukôp teupukul ka jiwa tanyoe. Batrok bak ayat nyan, "Asyku bathi wa huzni ilallah." Lôn peugah hai lôn, lôn peugah seudeh lôn bak Allah. Taulang-ulang padum goe, taulang-ulang padum goe, brok rô ie mata. Kan ka göt, ya. Baca Quran. Karena geupeugah lé Imam Jalaluddin As-Suyuti lam Itqan, watée baca Quran sunat tabaki. Sunat baki atau tabaki. Sunat klik atau peuklik-peuklik droe. Sama lagée meudoa kan? Watée tameudoa nyan, sunat taklik, ka han ék taklik, tapeuklik-peuklik droe. Pura-pura klik. Ya Allah, Tuhanku. Nyan, meunyoe han ék biet-biet. Meunyoe han ék biet-biet. Meunyoe ureuëng nyang ka biasa sandiwara, peue han ék? Ureuëng nyang ka biasa sandiwara kan ka ék, biôk na jih kan klik ju. Biasa bak sinetron sering. Tapi bék na beukah droe ureuëng ka klik sinetron hana. Ha, ilôn secara pribadi, na tempat-tempat tertentu terkadang memang tidak bisa membendung. Ilôn nyang biasa tersentuh dak lôn watée meudoa. Lakée amphon desya, geupeuamphon keuzaliman, dua ureuëng syiek geupeuamphon desya, nyang keulhée geubri aneuëk nyang saleh. Ilôn sering meunan. Rabbana hab lana minas salihin, Rabbana hab lana minas salihin. Teuingat di kaum laén, lheueh maté teuh lam donya nyoe, peurumoh takeubah hana saleha, kadang murit teuh tan, ureuëng meudoa teuh han, aneuëk teuh na saboh. Hanjeuet cit keu ureuëng tukang meudoa, weueh teuh. Jadi watée, "Rabbana hab lana minas salihin," Tuhanku, lheueh maté lôn, beuna aneuëk lôn nyang saleh, tukang meudoa keu lôn, teuingat laju kiban di akhirat. Lheueh goe takheun-kheun, weueh teuh, rhot ie mata, ka meurumpok pahala tabaki, pahala klik bunoe. Nyoe keuh nyoe maksud jih bunoe. Jadi hana peue-peue. Cuma harôh neuteumpatkan bak teumpat duek nyang paih cit. Karena meunyoe tapeubuet atra beutôi dikeue ureuëng bangai, terkadang nyang salah atra beutôi. Ya, meunan lagée contoh lheueh tapajoh bu. Lheueh tapajoh bu sunat, lheueh aneuk jaroe. Paih tapeubuet ikeue ureuëng hana teupeu, ikheun. Paih bulo keu teungku nyan, aneuk jaroe geupiep, ya ikheun. Dah nyan sunat piep aneuk jaroe. Sunat watée duek pajoh bu lagée nyoe duek. Ya lagée nyoe sunat duek pajoh bu. Duek agi akeue wie, peudong aki uneuen. Nyang meunoe duek. Watée toh ék balek kaki, nyang meunan nyang sunat. Paih taduek lagée nyan. Hana sopan sagai teungku nyan biôh. Masa geupajoh bu geupeuék aki. Ya ikheun. Tapeubuet saboh sunat ikeue ureuëng bangai. Jadi terkadang harus tapeubuet sesuatu pih memang bak teumpat jih droe. Meunyoe memang gohlom muphom ureuëng, tapeumuphom ilée, meunyoe hana desya gobnyan kadang-kadang. Ya, lagée meunan nyoe. علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي.